Kok itam kau. Ma, tumpat ah. Ai. Barasiah dah kau. Kalau petek kadai. Oi, ang patang putuih baa gara-gara? Gara-gara cewek. La ilaha illallah. Aku kuat tak cewek lah tu. Kuat cewek kau siah dang. Sabun-sabun tombak Andi tu. Hanyo Andi, jo dadak kambiak. Janganlah kau galak je, Mak. Lepaskan gigimu. Capek lah, Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, Tek Kadai akan mamulai balagukan nyanyi Antahlah. Antahnyo, Den. Balikin ah. Abah manuang surang, antahlah. Pai ka pasa, antahlah. Kadang-kadang aden pikia, antahlah. Antahlah, lah antahlah. Apo lagu tu?